ta̱a̱ cɛ mɛ jiök yɛ ɛ Taban. Kuɛ jɛn wɛ ŋɔr kɛnɛ wut cɔal kuɛ rɔl ni kɛ wɛ kɛl cɛ mɛ cɔal kɛ community cɛ mɛ dan wä kɛ tekɛ kumɛ jɛ mi ca tekɛ pa̱ny ji̱ Jubɛ ca wä kɔrɔ pa ji̱ Jubɛ. Ca wä jiɛ wä Taban lɛ gat ni diaal mɛ ca kɛ ni diaal mɛ ca kɛ te bɔ ni jɛ. Rɛ mɛ ca thin kɛ nyin Taban Dɛŋ Gai ɛn wä bi dhɔrɔ mɛ ki peace. Kɛ nyin Yɛl Asɛt. Bä Yɛl Asɛt. Bä kɛ jɛ kɛn bä ci Nuɔrä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ bä ci kɛ thiek ɛlɔ̱ŋ. Dee guic daa dhɔr ti buatdɛ jiɔni kuɔrɛ kɛn. Kɛn group inan in cɔal kɛ rɔ Yɛl Asɛt. Bä kɛ jɛ wun nɛ mi ci dhɔr mi cɛ gua̱a̱th ti gua̱a̱th dee jiɔni kuɔrɛ kɛn. Cɛ rɛ mi cɛ rɛ nɛ walɛ wun nɛ yɛ ti. Ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Cɛ kɛ kɛn Yɛl Asɛt, ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Ca rɔ ka luɔny, ŋäc kɛn mi lɛr kɛn. Ni wun nɛ, ŋu mi lɛr kɛn kɛ South Sudan. Taban nɛ na tekɛ plan yɛn. Canɛ kɛ dee bɛl ko duni yɛn a go̱r kuɔrɛ ko nɔ ba garɔ, lakin ti mɛ di la na kɛ mɛ ca kɛ. A kɛl nɔ rɛw de mi lɛ diɛn ti kɔla kɛ wä dee rɛ dhɔran kɔn wärä. A lɔ jun ci bi nyuɔn kä social media yɛn wärä diaal around the world, bi nyuɔn kɛl. A lɔ jun ci bi nyuɔn kä social media, a ca kɔn juɔc ja̱ŋ. Ja̱ŋ kärɛ kɔn juɔc. Ja̱ŋ kärɛ kɔn juɔc mentally. Physically kɛ ɣöö thi kɔn kua. Kɛ ɣöö thi lɛ kua. Ti kɔn dee nyi̱i̱ kɛ kɔn. Thil kɛ kɔn kä ko̱r canɛ jɛ ga̱a̱y. Ko̱r canɛ jɛ ga̱a̱y ni kɛ jol, ga̱a̱y kɛ ni ko̱r, ciɛ wun ni ɛ cɛ kɔn nyan ko̱r. Ciɛ wun ni ca kɔn juɔc ko̱r. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ, Doctor mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ciɛ wä ca kɔn juɔc kɛ ko̱r. Ca kɔn juɔc kɛ ko̱r. Ɛ wä nɛnɛ, ko̱r kuanä kɛ ram mi tekɛ yio̱w, kɛ ram mi tekɛ kuanä gal yɛn ɛ wän. La ko̱r ɛ wä ji̱n, ɛ yɛn mal mi di̱i̱t lɔŋ yɛ wä. La ko̱r ɛ wä ji̱n biɛŋ ɛ ni tɛn kɛ cäŋ nan inɛ mi dee ŋa̱r kɛ yio̱w kɛ. Dee la gar muɔɔr kɛ gar nyimuɔɔr kɛ gar dee muɔɔr derɛ kɛ kɔ against you. Tɛ thi̱n nɔ. La ŋa̱r kɛ jɛ manɛ wi̱c muɔɔr kɛ liw. Lakin ma ji̱ ram mi pɛl, biɛ mi kɛ ko̱r cap ni. Ciɛ mi ciɛ kulɛ jiɔ banɛ jiɛn kä plan B, banɛ jiɛn kä plan A, banɛ wä kä plan B. So banɛ jiɛn kä plan A, banɛ wä kä plan B. Ɛ wä nɛnɛ, banɛ lɛ kuiɛ ko̱r mi ko̱r an mi cɛ ŋiɛn jɛ mi ciɛ kuiɛ cɛ mi cɛ tiam ji̱. Bi rɔ lɛ wä rialikä. Rial na rɔ diɛn kä cuɔr a but cuɔr lɔ jun ci bi nuɔn yɛn nuɔrɛ yɛ kɔn ni ca na duye jaŋ wa rɔ wä thɔr ni rɛy nuɔrɛ wa ŋɔl ca waya mi ca waya mi ka joc. Waya mi ka ji̱n liŋ li̱th kärɛ waya mi kɔn joc. Liŋ li̱th puɔ̱nydɛ mëë la jäl kɛ kuak kɛ jäl kɛ joc kärɛ waya mi kɔn joc. Kɔn ka kɔn joc. Ɛ jaŋ. Tɛkɛ mi ci rɔ riɛl ni kä kɔn, tɛkɛ ni kä kɔn kɔn ni banɛ jɛ rialikä. Ɛn ɣöö banɛ moc kɛ plan B, banɛ moc kɛ cap rɛwdɛ. Mi cap mi yɛ thil ba moc kɛ cap rɛwdɛ. Ko ɛn cap ko̱r ŋuan kɛ, cap ko̱r ciɛ kɛl. Jɛn nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ la bɔrɛ cap ko̱r a kɛl a jɛn wunɛ mi na rin thil kɛ thil luk cɛ kuɔ thɔ. Kɛn wä mi yɛ kɔn bo̱o̱k kä cɛ na bo̱o̱k kä cɛ cu wi̱i̱ cɛ na juic nɔ kä na juic. Kärɛ na juic. Jaŋ ŋotdɛ ɛn ni jaŋ. Nɛy ti kɔn jɛl jɛ kɛɛl ti kɔn kuɛlɛ kɔ. Cuɔrɛ diɛɛr thi̱n kɛ kɛ ba cap jɛ ba jɛ bi daw kɛ plan B kɛ wun nɛ. Ni dhɔr ni ciëndu mi ci tɛm a cakɛl ni cɛŋ. Mi ciɛ kui̱ ŋuan kɛ ni ciaŋ, ŋuan kɛ ni ciaŋ, bi ruɔ̱n ŋuan mi cakɛl ni bi wut jɛ kui̱n piny jɛ ram bi ruɔ̱n mi cakɛl ni bäkɛ ni. Cuŋ kɛ ni mi cakɛl ni. Ma cakɛl ni kɔn ti yan kɛn kɔn kä ciaŋ kɔn ɛ jiäk. Kä ci wur wi̱i̱ jaŋ ni walɛ. Biɛ wi̱i̱ wä jaŋ nyinyɛ kɔn ɛ puc. Kä ŋu ca yɛ nɛn tha̱a̱ŋ nath ɔ. Kä ma ca yɛ nɛn nɛ di̱t politician kɔn ɛ kɛn kuɔlɛ nɛ di̱t la politician ni ma ca nɛn ni jɛ mɔ kɛn ɔ. Mi ca nɛn ni jɛ kɛn. Mi ca la flash, because flash mi ci wi̱c ran mi ciɛ, mi ca wi̱c yɛn garä mi ca kɔl. Kɛ wun nɛ ba kɛ lat. Ɛ jaŋ bɛ kɛ lat, bɛ kɛ tuɔm kɛ wä niɛn bikɛ kɔc. Tɛ thi̱n nɔ. Ba tɛ kɔn diaal. Cikɛ nuɔ̱ɔ̱r diaal, cikɛ män nuɔ̱ɔ̱r diaal, kä cikɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r diaal. Ciɛ mi cianɛ nyin nuɔ̱ɔ̱r recording ci wä kɛ ja̱a̱ŋ, cikɛ rɔl thurr. But ɛ wä di, ɛ wä dual kɛ, ŋa̱c kɛ jɛ kɛn wä, ɛ group mɛ ma yɛn. Ciɛ kɛn nyin nuɔ̱ɔ̱r diaal ya naŋ ɛ ja̱a̱ŋ, kä ciɛ kɛn män nuɔ̱ɔ̱r diaal ci wä kɛ ja̱a̱ŋ. No. Ɛ jɛn wä nɛ mi ca wi̱c ran mi ca kɔl ɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɔn mi cia bä di guɛy jɛ. Ɛn wä cɛ rɔ wä moc kɛ Uganda ci wä. Ɛ plan mi cɛ lɛl ɛ wal. Plan mi ca lɛl ɛ wal ɛ ja̱a̱ŋ buɔr wä nuɔ̱ɔ̱r ɛ banɛ kɛ destroy cäŋ kui̱ kɔn. Banɛ unite kɔn Bor, banɛ kɛ go̱r kä na, banɛ gua̱c yio̱o̱nɛ käp, banɛ wä nyuur, banɛ wi̱i̱ dhɔran. Ciɛ mi cikɛ wee nyuur mi likɛ cikɛ wee dhɔr i̱ cɔal ɛ derɛ cɛr kat. Ŋäcnɛ yɛ target, ŋäcnɛ ɛŋa mi kunɛ target, ŋäcnɛ kɔn nuɔɔr ti kɔn in. Kunɛ yɛ lɛr, kunɛ ŋa̱c lɛr in duun nuɔɔr kɔn nuɔɔr dee tiŋ. Ɛn ruac ŋäth thuk nuɔɔr ɛmɛ ciɛ kunɛ wal ciɛ jiɔ kɛl mi bia ŋa̱c yɛ nuɔɔr la ruac yɛ yɛ ti. Kɛl ciɛ wä kueth kɛ la ŋäc. Kɛl ciɛ wä kueth kɛ wa̱i̱ ŋäc. Ba ruac ŋäc kɛ thuk nuɔɔr ɛmɛ ɣöö nhak nuɔɔr, nhak thokdä, kä nhak nuɔɔr, kä nhak ŋäc nuɔɔr. Nhak ŋäc nuɔɔr, Kä nhɔk ɣöö ca ŋä nuɔ̱ɔ̱r kä nhɔk ca ŋä dieth cieŋ nuɔ̱ɔ̱r kä ca dieth ɛŋu nuɔ̱ɔ̱r nhɔakɛ bɛ tɔ̱ lɔ̱ŋ. Ɛ kɛl mi ca thor rɛɛdɛ mɛ kui̱ mɛ cɛ ben ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ cɛ bɛ jɛ kä America mɛ. Kä cɛ gɔ̱r cɛ ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n thokdu la bath ɛ ji̱n. Thokdu bath ɛ ji̱n. Kä culture du bath ɛ ji̱n. Kuaku diaal bath kɛ ji̱n cakɛ bath radiɛn. Ɛ do̱ra bɛ ben kulɛ jakä ɣöö jiö ji̱ duundä gɔaa ni jɛn. Bi kulɛ ŋäth ni ɣöö duundɛ gɔaa ni jɛn ramɔ. Bä wi̱i̱ duundɛ wä ŋäth gɔaa ni jɛn. Amäni ji̱n ba bi ba dhurä mar jɛ bi la̱t ni mi lɛ rɛm. Bi la̱t ni ti lɛ rɛm bi cap di kuɔn ni camɛ bi kuɔn ni kui̱ kuɔn ni mi nan jɔalɛ kopi nan kuɔn mi jiɛ kopi nan. Bi kui̱ piɛth a pi̱i̱ kɛ ji̱ pi̱i̱ mi jiɛ. Bi kui̱ ni wä ni kuɔn mi jɔalɛ. Yɔt yɔt jiɛkɛ bi kui̱ kuɔn bi kuɔn ku diaal bi kui̱ jiɛkɛ bi kui̱ ni kuɔn ni gɔaa ni jɛn. Ɛ jɛn kual anɛn ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛr kɛ advertisement ni mänɛ bieyni bɛ jiö bieyni kut cia kueŋ ɛ gɔaa yɛn cia mɛ lɛl ɛ gɔaa yɛn ɣal. Ba i̱ kum i̱ kueŋ mi kuɛ ji̱ ciɛ wä ji̱n ɣal. Ciɛ wä kuɛl kɛ ji̱ ji̱n kui̱ ni ŋɔa nɔw. Tɛkɛ mi dit tɛk mi dit la̱t ni jɛ. And this time bi rɛ jakä ɣɔ̱kɛ ti lɛr kɛ ram ɛŋu mi lɛr ɛ. Ram ɛ tia kɛɛl ɔ mɛ go̱r ɛ mɛ go̱r ɛ bi ji̱ humiliate ɛŋu mɛ go̱r ɛ bɛ humiliate kɛ jɛ mɔ. Mɛ go̱r rɛ bɛ yi̱ mi lɛ bi jɛ mɛ duŋ tëë mɛ go̱r rɛ bɛ ji̱. Tëë mɛ bum kä ji̱ mɛ guiyɛ. Mɛ ŋɛ kɛ thäm. Tëë mɛ bum kä ji̱ mɛ guiyɛ mɛ go̱r rɛ wä derɛ kulɛ naŋ kä ji̱. Bɛ kulɛ a ji̱ a tɛm ŋi̱i̱c nɛ a kä wä mi kualɛ ji̱ kä wä mi kualɛ ciandu. A ta̱a̱ ram pɛl pɛl. Psychologically ɛn ɔnɔ cual jɛ nɛ nɛ wä bi raan jɛ change. Tɛkɛ duɔ̱ɔ̱p bi ja̱a̱r a ko̱o̱p bɛ ji̱ kulɛ believe i̱ ŋäth ni wä nɛ nɛ nan la di. Ɛn nan läti ɛ gɔaa ni jɛn kä duundɛ bɛ duundɛ kulɛ päl. Ben ca thok nuɔ̱ɔ̱ri ca idamɔn pual cäŋ biaŋ kueth yɛn a dɛŋ dɔŋ kui̱ gɔ̱r cäŋ ba bä rom gɔ̱r raan kä yɛ mɔ. Kual ruac kɔn jɛ kual nyuur kɔn jɛ piny kual nyuur bi raan kui̱ kä yɛn ɛ kual a kueth. Ŋa̱c rɔ dee tɔk rɔ jɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri mɛ dɔŋ ŋä thilɛ ŋa̱c rɔ bi raan kui̱ kä yɛ. Jɛ nɛn i̱ nyin ŋuan ca kueth kɛ dee kɔn ŋa̱c kɛ ŋa̱c kɛn ci kui̱ nyuur ŋä kɛn kɛn ci gɔ̱r kɛn ŋa̱c ŋa̱c kɛn mɛ pɛl ŋa̱c kɛ jɛ wä ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kɔn nɔɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kueth thok li̱th ni dee rɔ kɔa dee bun ŋän kala cɛ tekɛ mɛr kɛmɛ cɛ ŋa̱c thok li̱th ni kɛ rɔadɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee. Dee rɔ kɔa ŋä kɛ dee pany mɔc ŋä kɛ thok. Dee rɔ kɔa thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee. Cɛ ŋa̱c ni thok jalab ni lɔŋ kɔ i̱ cɛ kɛl kɛ jalab ni lɔŋ. Ëë cɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par wee. Cɛ ŋa̱c ni thok ja̱a̱n ni lɔŋ. Ëë cɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri yɛ par, cɛ thok ja̱a̱n lɔŋ. Dee rɔ kɔa. But thokdä ŋam biɛ ku lät. Duundä ŋam biɛ lät, thokdä ŋam biɛ lät. Thokdä ŋam biɛ lät, kɛ ŋam biɛ lät gaatkɛ. Mëë nhɔk kɛ Doctor Gaŋ, Doctor Gaŋ, Doctor Gaŋ Lual, Doctor Gaŋ. Mëë cɛ gɔ̱a̱r cɛ lan doctor. Cuɛ ŋu lɛl. Cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri, cuɛ kueŋ kä ŋu, cuɛ kueŋ kä keyboard. Jɛŋɛ jɛ kua yɛn ɣɔr biaŋ a doctor. Doctor mi ni kɛ wa̱i̱nä. Mëë cɛ ŋa̱c cɛ thuɔ̱k ɛ gɔ̱a̱r cɛ ku gɔ̱a̱r ɛ gɔ̱a̱r cɛ thok nuɔ̱ɔ̱ri cuɛ kueŋ kä keyboard. Cɛ kä duɔl ɛ nyɔɔl lɛl Doctor Gaŋ bä cɛ jiec nyin kɛ diaal. Lakin gɔaa wä cɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kueŋ kä keyboard. Ɛ kɛl ma ba zakaru kɛ jɛ nuɔ̱ɔ̱rä tiɛk cäŋ cɛ la wä jiɛpä. Ba wä Doctor Gaŋ mëëdan cuɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä cuɛ jakä bɛ kueŋ kä keyboard. Gaar ŋam ɛ kueŋ thok nuɔ̱ɔ̱rä kä keyboard ba wä Doctor Gaŋ. Ɛnɔnɔ cɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ kɛ nɔ. Cäŋ lɛ la wä jiɛ cäŋ lɛ la wä la nɛ nyin jaanä. Ɛ ba ŋa̱c wä Doctor Gaŋ mëëdan cɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔ dɛ cɛ mɔ tɔt kɔ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ji̱n mi ci tëëkä ŋäth ɛ wun ni gua̱n tiaar cu jakä wä rɛ bɛ i̱ humiliate. Bɛ i̱ kulɛ jakä wä bi ciaadɛ culture kɛ ti lɛ rɛ bi ɛ bi lanɛ kɛ no. La ŋä ti kɛ kuak ji̱ nɔ rɔɔdu. Cɛ lar kɔn ni kɛ Bible kä Bible kä ji̱ ɛ lat ɛnɛ nɔ rɔɔdu. Ciɛr kɛ mi nɔ radiɛn kɛ nɔ radiɛn ciɛr kɛ mi nɔ rɔɔdu. Because nɔ rɔɔdu ba i̱ kulɛ nɔ na. Because nɔ rɔɔdu ba i̱ kulɛ luth ɛ na. Mi dee kɔn ca da luth, mi dee kɔn ca da luth. Mi kualɛ dhɔl kɔn jaŋ. A ca rɔ luth a wi̱i̱ jaŋ bi jiöni jɛ wala nuɔrɛ kɛ dee di jiɛk. Mi dee jiɛk kɛ nuɔrɛ duŋ. Bä wä kɛ ma wä ji̱ ko̱r ma ko̱r ko̱r tɛ thi̱n ɛ wal. Mi dee jiɛk kɛ nuɔrɛ duŋ, mi di lo̱k kɛ nuɔrɛ, mi di wä nuɔrɛ jiɛk kɛ dee la duŋ. Nuɔrɛ cikɛ jiɛk, nuɔrɛ kɛ dee kɛ bɔ. Ɛ kɛl nɔnɔ mi bi ŋa̱c ji̱ nuɔɔr. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn ka kɔn tiam ɛ ja̱ŋ. Min tiam ni kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ ɣöö tɛkɛ ni ti jiɛn kä kɔn ti kɔn ci raan la weak ram ɔ, psychologically, ɛ weak person, ɛ ram ma weak, ɛ ram ma dirɛ ma nyuan. Nyuan nyuan kä kɔn cuk ni jiɛn kɛ ja̱ŋ wä jiɛ kɔn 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 wä kɔn kɔn wä ti jiɛn kɛ. Ko ca kɔn wä dee kɔakɛn kä cɛ nyin an dee cɛ nyin dee ku mi dee ku jiɛk lɔjan. Kä cɛ nyin dee ku pɛr lɔjan ni mi ci karɛ ti mi ca rɔ mar jaŋ ca kɔn nyuɔ mar jaŋ. Ca kɔn tiam kɛ no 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 no. Ŋuɔ̱dɛ mi la ni cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ la nuɔ̱nɛ. Cuɔ̱ŋ la nuɔ̱nɛ bɛ ŋɔam bɛ wä dhow cieŋ kɛn. Cuɔ̱ŋ ɛ wadɛ mi ti kɛ cuɔ̱ŋ ji̱ raan la nuɔ̱nɛ bɛ ŋɔam bɛ wä dhow. Dil kui̱ wala thi̱c ji̱ duɔ̱ɔ̱r di te rɛy na thi̱c ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Dil gɔaa. Cɛ gɛth mi a kɛ kɔn a rɔ kuk di̱t mi gɛth mi wä kɔn guic. Gɛth mi tɛk South Sudan. Cɛ wä li ala bä jiäkä wä bä mi bul nyɔɔl jikä mɔ mɛ ca känä. La kɔŋ kum ni waŋdu. Kä bɛ ji̱thku diɛl thil mi gɔaa mi li̱i̱ŋi. Ɛn buɔth puɔ̱ny ni wut ɣän ɛ buɔth bɛ nyiŋku bɛ kum. Bɛ ji̱thku bɛ kɛ diɛl thil mi gɔaa mi li̱i̱ŋi thil mi gɔaa mi nɛɛni. La ku yino dee kualɛ ji̱. I love that guy. Ko cɛ describe a gɔaa. Ɛn wä nɛnɛ buɔth puɔ̱nydɛ kui̱ buar. Ɛ jɛn kun cɛ gaarɛ kɔn kɔn nial cɛ kä ji̱n kun kɔn jɛ kui̱ kɛn buar kɛ. Ca nɛnɛ kɛ buɔth kui̱ kɛ mi diɛ luɔ̱ŋ kɛ nɔ. Ɛn an cɛ waŋ diɛn kum ɛn buɔth. Ca guic ni jaŋ kɛn ni nyin kun. Ca guic ni jaŋ kɛn ni jɛ ram mi di̱i̱t. Ca guic ni jaŋ kɛn ni jɛ ram ni kun jɛ kuän kɛ jɛ. Ci jaŋ jɛ kulɛ kä buɔth kuan. Ɣöö nɛ bɛ ku la moc ɛ kuän ciɛ ta̱a̱ la moc ni jiöödu. Mëë ci mi̱eth bɛ ben bi cuɔ̱ŋ kä kɛ duk. Cɛ rɛ mëë lar ɛ thil bɛ yɛ wä nɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ rɛ ɛ kuɔr mi nyaŋ nuɔ̱ɔ̱rɛ cɛ rɛ jiök. Na la yɔɔdi bi wee wee ooo. Nɛ walɛ mɛ kuɔrɛ walɛ bi duel nyɔ tel nɛnɛ. Tɔ diɛ ca lɛ kɔn ca dɛ ŋa̱c nɔ nɛ gua̱n tiaar ŋu murɛ kɔn. Lo̱n bɛ kɔn la kä bɛ kɛ kuän bɛ kɔn kuɔth kam ni kɔn. Bɛ cam jiɛ kä bakɛ cɔl cam jiɛ bakɛ cɔl nɛ ti wi̱c. Cɔl ni ri wi̱c ni ri pual pual kɛ bɛ na pual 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 lɔ jiɛ bɛ cɔl nɛ kuän ni ŋa pual lɔ jiɛ. Ni kɔ bɛ dan ba ŋa pual lɔ jiɛ ba ram ram kɛ bɛ pual jiɛ ɛ cɛ duɔn kɛ jɛ. Ram ɔ. A ram mi la mi kɛ yio̱w mi ciɛ kɔn bin la liɛŋä tɛkɛ wurun mi ci jiɛ. Kɛ Western world mi cɔl ca kɔn bin ɛ wut diɛn ɛ wut nɛ ɛŋɛn ma ci tɔ bɛ tɔ yɛ ciek ɛ dit gɔaa ca convince. Psychologically ca convince ɛn wä bi wut tɔ kɛ jiɛ gɔaa kɛ wut. Psychologically cɛ nyam mi a convince ca jɔ ji̱n wun ɛ jiäkɛ. Ŋuay kuɛn ɛ wut wun ɛ lar di jiäkɛ. Wun ɛ ni di jiäk cɛ kɛ na jiäk. Ya kuɛn ɛ wut psychologically ca brainwash ca jak ɛ wä bɛ wut ɛ bɛ kɛ lo̱k. Ɛ nyam ɔ ca jak bɛ wun ɛ thiram bi ci kuɛn mi nɔ bɛ wun ɛ jiäkɛ wun ɛ cɛ kɛ na jiäk. Kä jɛn ɛ ciek go̱o̱rɛ wut. Bɛ kui̱ ɛn wun ɛ bɛ jɛn. Ɛ jɛn ɛ ci kuth ɛ ca lak ciek. Ɛn wä jɛn bɛ wur bɛ go̱r kui̱ jɛ ŋäc ni wun jiɛkɛ mi ka wi̱r kun wun ni jiɛk. Kuay kɛ naath wun ci ni di gɔw wun ci ti ɛn i̱ kur wi̱i̱ dɛn. That's why kä kɔn ti ci kur wi̱i̱ dan kɔn ca wä jaŋ. Jɛ te yio̱w jaŋ jɛ ni gɔaa ni jɛn jaŋ jɛ supir wä kur wi̱i̱ dan wä kur wi̱i̱ dan kɔn. Dan kɔn ba bi liŋ kɛ ni jiɛk. Gat kɔn ba rɔ ba ka̱m mual nyam jiäŋ a ba guic ni jiäŋ a wä jiäŋ ɛn jɛ ni gɔaa ni jɛ. A jɛn ca brainwash kɛ naath ɛ Western world wä, Western world leny wi̱c muɔ̱k kɛn ni nɔ cɛ leny. Europe leny wi̱c muɔ̱k mi ci wä Europe yɛl a wi̱c Europe. A lar in ti thi̱n. A lar in jay kɔn bɛ gɔaa. Ɛ wä kua naath ni kua thar a la̱t cikɛ lät kɛn. Biɛ bɛ jiɛl ni li̱th mi kua nen bia nen jiɛl lɛ lɛ ŋu. Ɛ wä tëë nyuuri cärä kɛ wä nɛnɛ bɛ na cam mi di. Cɛ la̱t ni cam na nhiam. Ci la ni bɛ na slave ɛn ca̱a̱t nɛn la kuɔt ɛ wut thi̱n car mɛ wuɔr ɛ thi̱n ɛ. Lɛ nak ti ki lɛ rɛ slave ni mëëdan. Ti tɛpɛ ca dee mi nyuur ji̱ lɛ rɛ slave ni tuɔk ɛ jɛ bi wä tɛ tuɔk mɛ bɛ Mɛrkɛ mɛ bɛ Rom kɛɛliw. Tuɔk slave ni jɛ tuɔk lɛ kɛ lɛ ni dɛ. Ci tha̱a̱ŋ ki lɛ li̱w ni wi̱c car ni wä lɛ kɛ lɛ car. Ci tha̱a̱ŋ ki li̱w mɔ yɛ kɛ kuän kɛ wä bikɛ lät. Kɛ wä thi gua̱a̱ mɔ yɛ kɛ bi wä thi. Ca bä bi ca bi lɛ ŋuɔ kɛn luc kɛ Africa. Nɛ kɔn mi ca rɔ kam pi̱i̱t ɛ pa̱ny ca lät ni dhɔran an pa̱ny rukɛ ni mu dhɔran dee Mɛrkɛ bɛ lec. Mi ca lam ni jɛ lam lät. The first civilization a kɔn South Sudan kä Kush. Kä the first tɛk, I hear the first civilization. Kä the first language, ca language a jɛn a päl kui̱ kɛ thok li̱thni. Ca rɔ päl kɛ thok li̱thni. Ɛ wä di ji̱ raan mi ca mi brainwash ji̱n nɛ ji̱n wi̱i̱ bila wi̱i̱. Min dee go̱r kɛ yɛn ŋuanɛ ɛ wä ja̱ŋ kärɛ kɔn puɔ̱t. Bɛ nyɔl riɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi bi liŋ ja̱ŋ kärɛ kɔn puɔ̱t. Tactic kä wä ni cɛ garɛ kɔn cɛ nɛ kɔn ci kɔn in ti thil lɔ jiɛn kakif ci kɔn go̱r an mi̱eth go̱r an kuäär. Do̱ kɛ cɛ kɛ naŋ. Gɔaa bat ban jiɛl kɛ jɛ cɛ mɛ cɛ jɛ plan B. Jɛ ni ban kueŋ lä kɛ ban jiɛl kɛ jɛ. Yes, bɛ cɛ kɛ ɣöö this month kɛnɛ last month wä nɛnɛ cɛ rɛ mɛ cɛ kɔn cam nɔ ca ko̱r. Ko̱r ɛ walɛ mɛ ca jiɛl bɛ rɛ jiɛl lɔ muec kɛ cam jiɛl. Bi go̱r lɛ wä go̱r cam i̱ luny ji̱ ko̱r. Jɛn i̱ kual jiön dee Turkey liŋlith. Nuɔ̱ri ciɛ juuc. Cɛ wä nuɔ̱ri ciɛ juuc. Ca juuc ci wiɛr iŋ di. Ca wä ciɛ juuc iŋ cɛ wä cuɔ̱ŋ do̱ŋ. Ca jiök gar mal wä jiök jiɛn wal mɛ bɛ wi̱i̱ lɛ thi̱n. Nuɔ̱r mɛ wɛɛr counter lɛl walɛ gar mal. Ci bi te rɛy nuɔ̱ri. Exactly mëë ci nuɔ̱r ca bɛ go̱ ka dee kuc na ram mɔ go̱r mɔ luŋ ŋɔnä. Ca jɛ juat. Juat la bä wä nɛ ɛ jiök tuɔɔk nan. Ca ji̱ juk rɔw na. Ca ji̱ juk rɔw ɔ. Ca wä kɛ ba cap de jɛ. Ɛ liŋ ni la ri̱ŋ kɛ ji̱ ko̱r. Ɛ la juk ni kual cɔl ni jɛ. Ɛ juk ko̱r. Ba ku tɔ nuɔrɛ juk ko̱r. Ɛ juk ko̱r. La wä cɔal jɛ juk ko̱r nuɔrɛ mi dar ko jɛn cɛrɛ juk. Kɛ du ko̱r kar yɛ jɔw cɛrɛ juk. Ɛ juk kar yɛ jɔw. Ba wä cɔl nuɔɔri cɛ rɛy jiök kɛ rɛy jɔw kä wen a ko̱r kɛ jɛ ba kulɛ cɔl i̱ jiök ko̱r. Kɛ mëë ci thok bɛ wä ca cɔl i̱ jiök ko̱r. Ɛ jɛn ɛ jiök ko̱r ɛ jɛn ɛ thok nuɔɔri mi di̱i̱t ɛ jiök ko̱r. La wä la kuan jɛ jɔw rɛ bi na kulɛ ko̱r kɛ jɛ. Ɛ jɛn mëëdan ɛ jɛn däbab, ɛ jɛn däbab mi la jɛn na mëëdan. Ɛ jɛn däbab mi ca wä bɛl ca däbab ɛ te panyɛ. Ɛ jɛn jiök ko̱r ɛ bi kuan cɔl ɛ jiök ko̱r. Ɛ jɛn däbab ɛ. Good morning, thank you. Ɛ jɛn däbab ɛ mi ca wä cɔl däbab ɛ jɛn jiök ko̱r. Ɛ mi kual cɔl kɔn ɛ jiök ko̱r ɛ wal kɛ mi la kɔn a jiök ko̱r bi kɔn ɛ kɛ na rim bi ji̱ tɛ̈r kukɛ rɛy ji̱ tɛ̈r rɛy kɛ däär ji̱ tɛ̈r kɛ jɛ jiök ko̱r bar kulɛ bar. Ji̱ tɛ̈r bi kɔn rɛy däär. Wun nä ni ko̱r in bɛ rɛy nyɔk bar ɛ jiök ko̱r la wä kɔn go̱r kuɔr bɛ kuɔr bɛ na. Ɛ jɛn jiök ko̱r ɛ dan ni cɔal ɛ jiök ko̱r. Kual cɔl däbab rɛy mi la bɛ rɛy däär rɛy kɔn wä däbab. Mëë a cam dee jiɛn wäär ɛn jiök ko̱r puɔ̱ny ni ci rɔ däbab ji̱ kuën ni yɛ thok yɛn ŋa̱n liɛŋ jɛ gɔaa. Mëë ca jiɛn jiök ko̱r ɛn wä ni nɛn jiök ko̱r puɔ̱nydɛ. A jɛn nan mi tiam na bi la bi na bɛ rɛy däär bi na nä. Cuɔ̱ŋ wä lɛl. Ca la yiath kɛ ni gua̱ndɛ. Cuɔ̱ŋ gua̱ndɛ la kɔl ɛ jɛ. La yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ jiök ko̱r puɔ̱nydɛ ba yieth. La yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛ jiök ko̱r ba yieth. Thil tɛth kɛ jiök ko̱r ba raan kulɛ bi jɛ. Ku cɛ rɛy na bi lɛ rɛth. So la yiath kɛ ni puɔ̱nydɛ ɛ jiök ko̱r. Puɔ mëë a yiath ɛ jiök ko̱r puɔ̱nydɛ mëë ca yiath mëë a jiök ko̱r kiɛ a yiath liŋ liŋ tuɔ̱ŋ jiök ko̱r kɛ tɛ cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ liŋ luɔk ɛna. Kɛ liŋ liŋ wä juth. Kɛ wä ni ko ca jiök ko̱r. La jiök ko̱r ca kɔ yieth ni jɛ kɛn wa cap dɛ wä jɛ kɛn wä min dee naath ɛ jiök ko̱r. So ɛ jɛn jiök ko̱r ɛmɔ, ɛ jɛn jiök ko̱r ɛmɔ. Bi ca ŋa̱c nuɔrä bi ca la yiath kɛ ti puɔ̱ny ni wi̱i̱ yɔrɔ bar. Piɛŋ ɛ nɛy di mɛ a cap dɛ jɛ kɛ la yiath kɛ ti jiök ko̱r kɛ bi jiök ko̱r ku tɛɛr. Ba rak ko̱ jɛ mi te wi̱i̱ jiök ko̱r. The same thing kä kɔn. Kɔn mi ca dee ŋa̱c wä mëë tiam kɔn cä mëë dan kä kɔn Nasir ɛ lo̱ŋ. Banɛ nyuun ba dee kɔn dak kä kɔn Nasir dee lo̱ŋ. Banɛ jɛ kuël kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Cɛ wɛ go̱rɛ jɛ ma jɛ nu cɛ jɛ. Kɔn la ni jɛ ɔkɛ ni dee kɔn la ŋu. Banɛ jɛ cieŋ ni cɛ nyuɔ̱n rɛy wanɛ dee ŋu mëë dee kɔn ɛ wayam bi ko̱r kä Nasir. Ca kɔn Nasir kɛ la ka ni cuɔ ni da ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan ca gɔr kɛ bi. Ca bi la ni kɛ ŋäc yɛn kɛ ciaŋ ɛ ruacdun. Ca bi la ni kɛ kɔn ɛ wayam cɛ wɛ mëë dee kɔn ɛ wayam ni kä Nasir ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mëë ci kɔ bi nyɔɔk dee ba rɛy Pangak ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mëë ci kɔ bi nyɔɔk dee rɛy Lɔkä ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Mi dee ni bi nyɔɔk dee kä Bentiu rum mi ko̱r Bentiu tuɔɔk ɛ kɛɛrɛ diɔ̱ŋ wan. Cɛ ku bil kä cɛ ku ɔkɛ a ti cikɛ bi lɔŋ mɛ bikɛ lɔŋ plan B. Cikɛ bi lɔŋ mɛ. Bä kɔla ni plan B bä kulɛ bä grin bi titi. Bä kɔla ni plan B diɛn titi ko cakɛ cɛ lat diɛn cɛ lat diɛn. Bä kɔla ni plan B bä kulɛ ben kɛ plan bä kulɛ luny kɛ jɛ ni walɛ ti bä kulɛ bä riak. Ko mi nyur kɛ imtian mi nyur kɛ test mi wi̱i̱ nyur kɛ test. Mi nani ji̱ kui̱ ku wi̱i̱ kui̱ ti lɔŋ buc ti bä ŋa mi wi̱i̱ riɛk. Beni mi ŋäci bi kulɛ beni walɛ kɛ mi kui̱. Kɛ bi cu tam bi näk kɛ mi kui̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi kui̱ cu tam bi näk kɛ jɛ. Dee tekɛ kɛ bä lar jɛ mi jɛ nuɔrɛ diaal. Mi kui̱ cu tam bi näk kɛ jɛ. Kɛ ni walɛ bi wä beni walɛ biɛl biɛl ni walɛ. Leni mi ŋäci. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ta̱tɛ thi̱n ɛ leni mi ŋäci. Mi kui̱ kui̱ mi wä ni nɛnɛ. Bɛ te solution ni walɛ solution ni jɛ ni walɛ cu bɛ thi̱n. Ŋäc ni jɛ nɛ mɛ kui̱ jɛ mɛ. Bɛ te kɛ ram bi bɛ luäk kɛ jɛ. Cu la pɛl kɛ wen ni mi cɛ ku dhal kɛ la cak dhal ma diaal bi ku riɛɛr ku diaal ku jiɛ wen mi yɛ thil kä ŋä cɛ ku la raan te di pany ci nyin ku jiɛ. No, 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 mɛ ni rɔɔdu. Gɔaa ni wä ji̱n nan ci nyan biɛ päl. Ku la ni mi an luɔ̱ŋi ni walɛ ku luny ni nyan ni kuɛk ni nyan diɛ mi na ma dhɔŋ an biɛ jɛ. Dhɔŋ an bi solution ni jɛ. Duŋ jäŋä. Cuɔr yɛ ku lam mi ti cɛ rɛ kɔn duc. Go̱r. Cä bi jiöni yɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ ŋu dhal mi wä bɛl mɔ päl nɛ jɛ. Plan ko̱r kɔn nɛnɛ ko̱r banɛ jɛ rial kɛ di ko̱r mɛ. Mɔ banɛ jɛ nyɔk nyɔk kɛ ko̱r mɔ kan thuɔ. Ɛ ko̱r mɔ ŋun mɔ kɛn thuɔ low. Ko̱r mɔ cuɔr ɛ guic cɛ ko̱r jɛ thuɔ walɛ mɛ. Ɛ jɛ ko̱r jaŋ cäŋ jɛ ko̱r juc yɛn ca rɔ surrender walɛ mɛ. Ca rɔ surrender. Ca na wen nɛ jaŋ ca surrender der ŋun ɛ kɔn. Jɛ lar yɛ gɔaa. Bɛ mɛri biakɛ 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 ko bɛ yɛ kulɛ bi lɛl bɛ kulɛ bä assembly bɛ bi jakä wun bɛ duɔm inan bɛ kulɛ käm ni yɛ bɛ kulɛ bä contain bɛ bi yan bä kɛl bɛ ju biakɛ tɛ ru kuɔt rɛ ruɔ biakɛ biakɛ biarɛ Nasir biarɛ ko bɛ bä contain bɛ kulɛ bi yan bä kɛl bɛ bä kui̱ tɛkä. Ano nɔ ŋa̱c ni jɛ ŋa̱c ni jɛ dee wal kui̱ mun kɛl ni aru ba yi contain ba yi bä kɛl nɛ nɛ kiɛ mi cɛ na kui̱ kulɛ bä kulɛ kui̱ tɛkä. But ma ji̱n free mi ji̱n lät ni nyin kuti dun rɛy dɔaar lät ni nyin rɛy dɔaar cɛ ma ko̱ŋ ŋäc jɛ bi ben kɛ cap diɛn. A ta̱a̱ ram mi ciak out. La go̱o̱r bɛ nuɔ̱n thilɛ bɛ kulɛ bä contain. Bɛ kul nuɔ̱n thilɛ bɛ kulɛ bä contain bɛ ji̱n kul kɛ lɛ ni kɛ ŋunä. Bɛ kul te gua̱a̱k guiy. Mɔ cɛ inɛn nɔ la jiɛk wä jɛ jiɛm ti bi kɛ raar ram nan cɛ nyiɛn kɛ kul budɛ ram mɔ tɛ nɔ nɔ mɔ cɛ inɛn nɔ. Jɛn a kɛ ca kɛ lɛ ni. Mi yi ku ti ca ti ca ku dial ku naŋ. Bɛ ku use against you bɛ ca ku rɔ ku la ma cu ku lɛ. Duŋ lɛ lɛ pɛn bɛ ca bɛ ku use against you ca. Cɛ la nɛn ram mi ca käp la wa investigate ba jɛ kɛ thiec mi kä ji̱ jɛ ku tuɔɔk ji̱ ni kä rɛy jɛ ku tuɔɔk ji̱ kä mi li yɛ lɛ jɛ ji̱ kä cia kɛl ŋamɛ kä ŋam lär jɛ kɛl jɛ kä ŋam mɔ kä ŋam mɔ li kä ŋu ku tuɔɔk ni ba ku lɛ go̱r guam bɛ duɔr thin, guam bɛ duɔr thin bɛ di bɛ ŋam ba cam kɛ jɛ ba ku lɛ go̱r ɔkɛ ni bɛ ni ba lɛ go̱r cam ni ba ku lɛ go̱r cam nani nani däk nani mi ci na däk ba ku lɛ go̱r cam. Don't jump to conclusion lɔrä. Ɛn wä nɛ ɛ ca kɔn di nɔ ka kɔn muc. Cu rɔ pärɛ ŋɛny cu la agitated person. Cu rɔ pärɛ agitated ca na juc kɛ jiɛ ko̱r ca na ca wan mɛnɛ käp ca na kuɔth ti gua̱a̱ nɔ nɔ. Psychologically mi ka i̱ käp ji̱ raan ŋot i̱ buk buk mi. Lakin mi ca ji̱ käp psychologically cu thuɔ̱k, you done. Mi ca ji̱ wä käp ni kä psychologically, you done. Mi ca ji̱ käp ni kä carä ku ci thuɔ̱k. Psychologically kɛ carä. Mi a carä ku ca kɛ luäk ya kɛ nuɛn ya kɛ nuɛn ya i̱ käp thi̱n ci thuɔ̱k. Ji̱ raan i̱ tëë kɛɛliw jɛ lar yɛn ɛ walɛ mɛ ji̱ raan i̱ tëë kɛɛliw. Mi a carä ku ca kɛ käp ɛ gua̱n tɛ̈r ci thuɔ̱k. Bɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ bɛ duɔ̱ɔ̱p inan bɛ kulɛ contain kɛ ji̱ bɛ lɛt. Bɛ rɔ mɛ ganun bɛ rɔ mɛ gaŋ rɔɔdɛ. Mëë ca ŋa̱c America mɛ go̱o̱rɛ bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ käp. Bɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ käp bɛ kulɛ control. Cuɛ mi alɛ UN. UN a thok dol UN dol yɛ California. Cuɛ mi alɛ UN. UN ca dol kɛ New York. The first ba dol mi alɛ UN ba tuɔk. Ca tuɔk ca tuɔk kɛ New York. Guɔth kɛ ni jɛ New York ko New York cɛ kui̱ mi. Cɛ tuɔk jɛ California. The first dollar the New York, the first dollar ba go̱o̱rɛ jɛ ni wal jɛ ni wä ti kɔn i̱ cia gɔ̱a̱r. The first dollar ba UN ba tuɔk jɛ California. Kä mëë lɛ ni UN ŋu mëë wi̱c muɔ̱th thuk ɛ bo̱o̱n wi̱c muɔ̱th thuk ɛ bo̱o̱n mëë ŋa̱cnɛ jɛn cɛ ku te ji̱ tɛ̈r. Cɛ wä koc ji̱ tɛ̈r ca rɔ ku nyɔk mat. Bä rɔɔdɛ gaŋ cuɔr mɛ cuɔr mɛ mi ɣal gaŋ rɔ mi ɣal UN. Mɛ mɛt kɛ cuɔr gaŋ mi ɣal UN. Ɛ UN mɛ ji̱n mi wiaa gaar ba i̱ ŋuan a diaal ji̱n i̱ kɔn tiaŋ kä kɛl. Ram mɔ wee gaar ba rɛy nyuak ram mɔ wee gaar nun wee muɔ̱n wee wä tuɔt ba nyuak. Gaŋ ni rɔɔdɛ ciɛ wä ni UN ɛ gaŋ UN gaŋ ni duɔl ni ciɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛn ni. UN cɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛn ni tiɛn ni jɛn ɛ walɛ mɛ UN mɛ nɛn mɛ cɛ gaŋ ni yɛn duɔl ni tiɛn ni. Gaŋ ni rɔɔdɛ gaŋ ni duɔl ni. Ɛ wä duɔl di ca bi lɔŋ jɛn ji̱ nɛ nyin tiɛn yɛn kɔn cɛ kɔ yaak. Cɛ ci na bi loc kɔn nɛ ɛ tɔ̱ bi na ca na kɔ yaak bial kɛ ca bi na ya na kɔ yaak ram ram jiɛn kɔ cɛ bi loc thin. Bial bɛ jiɔ malɛ malɛ mi dan jɛ thuɔk pal ni mi war kä kɔn man kä mi ji̱ dit. Ɛn cɛ kɔ thuɔk ni war kä kac lɔɔr kä ci lɛr jiɛk. Ran ci lɛr jiɛk kä jiɔ ji̱ mi wal kä pɛlɛ pɛlɛ psychological bɛ i̱ käp kɛ jɛ. Ko̱ mi wi̱i̱ rual i̱ ba wee ci rual ci wi̱c muɔ̱n ci ga̱n wi̱c muɔ̱n ci tuɔk. Ca wi̱c muɔ̱n ya ca ga̱n wi̱c dit. Jɛl kɛ jɛ. A ji̱n free man. Mi ca lar ni jɛ jɛ la makɛ nuɔ̱n ɛ wal ni nɛ ŋän ɛ ra nuɔ̱n ca ca. Ɛ ram ma free. So min dee lar yɛ ŋuan jɛ nhɔk bɛ kɔn contain jɛ. Ɛ ŋuan jɛ nhɔk kɔn bɛ kɔn contain kɛ Nasir, bɛ kɔn contain kɛ Pangak, bɛ kɔn contain kɛ Bentiu, bɛ kɔn contain kɛ Lɔkä. Wa du ya rɛy nuɛ bɛ käp ŋuan jɛ wä nhɔk. And then ca la slave. Ca la slave from there. Psychologically ɛ wä ba rɔ nyɔk luc kä wä ba la na bɛ time bɛ naŋ. Kulɛ ŋuan in tɛt imɛ ŋudɛ ɛ kär ni jiɛl banɛ wä kɛ plan B kä wä nɛ okay. Nɛ dɛ kɔn jɛ nin. Puɔn lɛ lɛp tɛɛr wala ya kɛ nyin no ɛ ba la ni mi ni an jɛ nin ɛ mi ni cu naŋ a tɛɛr. Lan ni jɛ nɛ cɛ kɔn dee kä banɛ jɛ rial kä. That's it. Cɛ go̱r kɛ tɛɛr. A military minded. Cɛ go̱r kɛ tɛɛr ca wee ɛ nɛ mi dan cu kɛ ji̱ ŋa ti kɛ diɔt. No, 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 no. Ŋän a military minded. A ŋän military minded. Ɛn nɛ mi cɛ ŋä nyan da liɛŋ na kä ŋä liɛŋ na. Liɛŋ na nɛ mi cɛ ba ra ti na te ba nyɔr ca rɛ ba jɔk ba lɛ ba lɛ ba jɔk ba lɛ lɛ jɛ. Cɛ thuɔ̱k. Kui̱ ɣöö ji̱n tɛɛr ɛ wä nɛ ɛ ji̱n kui̱ jɛ ɛ ji̱n ŋäc jɛ ɛ ji̱n kɛ riɛn ɛ gɔaa ɛ ji̱n ŋän cɛ nɛn ɛ ji̱n ŋän ŋäc ŋɔaa ŋän ɛ ŋän ta̱a̱ kɛ America bɛ ta̱a̱ kɛ Israel. No, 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 no. Ram mi a piny lenyɛ kɔn kɛ car kɔn ji̱ America mɛ kɔn nɛn ɛ mi jiɛ ram mi a piny lenyɛ kɔn kɛ car. Dak kɔn lenyɛ kɛ car ram mi a piny dak kɔn lenyɛ kɛ car kä tɛ piny. Ci rɔ ni wä ram mi tɛn kä Africa dɔ̱ŋ cɛ mi gɔaa dee car ni wä ka i̱ jɛ. Ci rɔ ram mi tɛn kä Europe cɛ mi gɔaa dee car ni wä ka i̱ jɛ. Ram te kä America mɛ dee mi gɔaa car ni mɔc kɛ ni kɔn mislead. Thilɛ ram mi te kä America mɛ dee ram mi te kä Africa leny kɛ car. Kä thilɛ ram mi te kä Africa mi dee ram mi te kä leny ji̱ kɛ car kɛ wä ci mi jiɛ ci jɔl kɛ analyze. Mi jiɛ ci guic jɛn ba leny ni ji̱ kɛ car rat diɛn. Dee gar mi duun ti dee mi gɔaa car kä ni ciek dee mi gɔaa car kä ni nyal dee mi gɔaa car kä ni wut dee mi gɔaa car. Jiɛ lar ji̱n ni wä ji̱n kui̱ mi jiɛ. Ram mi kui̱ mi jiɛ. A jɛ ram mi nan thim mi ŋäcɛ. Ti kä America ti kä Israel ti kä di mi gɔaa ti car mi dee mi wä dee rɛ tiek. Cɛ bi car cɛ bä kɛ wä nɛ ca wä ti guɛ mɛn ɛ no. Kä car cɛ bä kɛ wä ca wä riäŋ ti kɛ kua ti kɛ yio̱w. Ɛ ji̱n a cär kɛ no. Car ɛ wä rɛ guiy mɛ jiämä dee bɛ run kɛnɛ muɔlɛ ɛ jɛn car. Car ɛ wä guiy mɛ jiämä dee bɛ run kɛnɛ muɔlɛ ɛ jɛn car. Thilɛ ciek mi dee mi leny ɛ ciek kä thilɛ wur mi dee leny ɛ wur. Leny ɛ ji̱ kɛ wä car mɛ dee jiɛ run kɛ jɛ kä car mi jiɛ mɛ dee jiɛ run kɛ dhɔr. Ɛ jɛ ram mi car ɛ gɔaa nɔnɔ. Ɛ jɛn di la yɛn ɔ ji̱n cu rɔ surrender. Kä wä te mi leny kɔn ɛ ja̱ŋ ɛ kä ca kɔn puɔr ja̱ŋ nɔ ka kɔn puɔr ja̱ŋ cu rɔ surrender. Ŋäcni jɛ wä duɔr ba car kɛ ŋi̱th kä ba rial kä. Raan ci rɔ surrender lɔr wala ya ki̱n ni cɛ ku jiɛ ɛ cɛ nɔ ku thi gua kɔn kuɔrɛ kɔn kä jɛ ja̱ŋ kuɔrɛ kɔn rɛy. No, no, no. Wurɛ ŋi̱ny mɛ wä lɛ rɛ ji̱. Ma la duth kɛ na cɛ kɛ la ŋuti. Cɛ kɛ la nä. Ba bom bom kun bɛ kɛ thun ɛ bom bom bɛ kɛ thu bɛ kɛ thun ɛ dɛn tɔaŋ bɛ kap bɛ ŋanä kap bɛ ŋanä kap bɛ kɛ thun ɛ bom ya thram bom bom. Bɛ ci kɔn nuan kɔn bɛ ku ja̱ŋ nä kɛ kuar kun. Kɔn duet mɛ a ja̱ kɛ kuɔr bia la duan. Buɔc mɛ a ja̱ kuɔr bia la buɔc yɛn diaal. Buɔc mɛ jɛn mɛ kuɔr bia la buɔc yɛn diaal. Kä ram bɛ pɛl mɛ jɛn kuɔr bia pɛl yɛn diaal. So jɛn di la yɛn kɔn kueŋ ni wä banɛ pɛl kɔn banɛ kɛ kueŋ nhiam. Kueŋ ni wä kɔn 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 juɔc ban te plan B canɛ jiɛn bɛ kun ŋa̱ny ja̱ŋ kɔn cɛ gak ram jiɛn. Banɛ jiɛn kä plan A mɛmɛ jɛn ni wä dɔŋ jiɛn ni jɛn lɔŋɛ banɛ wä kɛ plan B mɛ leny plan B mɛ leny plan A kɛ bɛy. Kä nuɔ̱ɔ̱ri kɔn kɛn dɔŋ ca rɔ moc kɛ ja̱ŋ kɛl ca plan A kä kɔn ca töl kɛn. Banɛ kɛ moc kɛ plan B mɛ bi bɛy mɛ bi leny ni plan A ba go̱r nu yan tekɛ A. Kuɛ ŋän bɛ cɛ lar yɛ mɛ kumɛ jup mi nan bɛ go̱r ni ca duk ca tekɛ plan A kɔn jɛ. Bɛ go̱r ni wä waya mi cikɛ tekɛ plan A kɛ waya mi ni dan derɛ gɔaa derɛ gɔaa derɛ gɔaa derɛ pany South Sudan. Plan B wä na thinɛ. Plan B wä na thinɛ. Bɛ lo̱k gɔaa ji̱ Juba lo̱k kɛn gɔaa ma nuɔrɛ kɛ ti kɔn ma nuɔrɛ kɛ ti Jubɛ. Bikɛ la wer ciɛŋ gaat rial ni ruac den tɔak nan tekɛ plan A nan gaat ci ruac ni nuaa ci na ruac nan kä ko̱r kɛn tuɔɔk gaat derɛ gɔaa gaat. Duŋ canɛ tekɛ plan A gaat derɛ gɔaa gaat. Duŋ ci ruac ni kɔn mi da̱ŋ gaat cuɔrɛ ŋuanɛ cuɔrɛ kɛ näk cuɔrɛ gaat cuɔrɛ kɛ näk wäl bi cɔl wäl bi cɔl. Cuɔrɛ gaat cuɔrɛ kɛ näk. Cuɔrɛ män cuɔrɛ kɛ näk ni dan gaat mɛ can ni lat jɛ ni dan gaat tɛ pany diɛn gɔw. Gaat rɛw can män näk kɛn gaat nuɔr kɛn män gaat can mɛ jiɛ lɛl. Ba ŋa̱c yɛ kɛn näk kɛ rɔ̱diɛn. Wan wä kɛ plan B. Ba ŋa̱c yɛ kɛn rɔ̱diɛn wun ni te di pany näk can näk ni kɛ gaat can mɛ di can mɛ jiɛ cɛ kɔn ja̱a̱ŋ. Bä ni kɔn nuɔr ca kɔn mɛr kɛ nuɔr kɔn kɛl na̱n kɛ nɛy ti. Gaat can mɛ jiɛ cɛ. Ba kulɛ ŋa̱c yɛ kɛn nɛ lɛ biɛn bi lar kɛn ciɛ bi lar kɔn. Cuɔr mɛ gak ji̱ cieŋ bɛ kɔn naŋ ni cuɔr but bɛ kɔn plan mɛ bɛ kɔn naŋ ni 1 year, 2 years, 3, no, no. Plan mɛ long term plan. Ciɛr mɛ tekɛ long term plan in jaŋɔ. An dee tɔa kɔn ɛ waya mi takɛ long term plan kɔn nuɔrɛ. Kɔn nuɔrɛ nɛ kɛ long term plan. Bɛ bakɔ lɛ lel. Ko ci rɔ muc kɛ long term plan. Ji̱n jaŋ. Bakɔ rɔ muc kɛ long term plan kɔn nuɔrɛ. Wanɛ South Sudan naŋ jɛ yiër South Sudan. Ba wä yiër. Ma lar jɛ yiër mɛ run kɛnɛ muɔlä. Bi thaŋ kun nyɔ. Bi thaŋ kun nyɔ. Dul thaŋ gar ni cɛ kɔ la den tɔaŋ ni wal gar South Sudan mɛ. Ba naŋ yiër. Ko ci nuɔrɛ ci kɛ na man kɛnɛ gar. Ko ci dɔŋ ci kɛ na. The same thing ma ci lɛ kɛnɛ yɛ bi nɛ lɛ kɛ ji̱ ji̱n jaŋ. The same ci man kɔ na kɛnɛ gar kɔ. The same ma ci lɛ kɛnɛ yɛ bi nɛ lɛ kɛ ji̱. Don't forget. Cu ŋak cu bun mi gak kɛ nɛ yɛ. Ɛ kala ci ku win. Ɛ cɛ ku thuɔm wɛŋ kɛ tham. Kiri win. Kiri win ko la dik la nak ŋi̱th wä nuɔt tɛ ŋi̱th na wal cɛ ŋi̱th mɛn yow. Kiri win. Cɛ ka jiö kɔn ci kɛ win. Ca wɛn ŋɛn käp. Ca kɔn nathɛr käp. Ca Bentiu käp. Ca Pangak käp. Ca kɔn nɛn käp. Ca nuɔt normalize. Ca ŋulɛl. Ca nɛ kɔn cam jiɛ gur wä ya kɛ kuany. Ci la mɛ kara kɛn kuany ŋuɔt. Bi ni lɛr kɛ bi ni kula tɛ pɛn kɛ plan B. I'm telling you honestly. Jɛn kä jɛ yɛn nuɔrɛ ŋän ruac ŋän kɛ yɛ bia rɔ di̱i̱r ruac ci di̱i̱r ruac ŋän la ni kɔn ci lɔ jun nuɔn. Ni kɔn ci lɔ jun nuɔn. Ɛ cia la bia kä social media cɛ lɔ jun ku demoralize. Wä ca nuɔrɛ ca kä jun no lɔ jun ci nuɔn. La bɛr bi bä liŋ bi bä ŋa̱c wä nuɔrɛ ŋot kɛ. La bɛr bi bä guic bi ŋa̱c nuɔrɛ ŋot kɛ. Mi ruac ŋän mi ciɛ wä nhɔn ruac. Mi ruac jiön ni yiɛ moral code moral mi cɛ li̱w ji̱ raan China. Moral mi cɛ li̱w ji̱ raan China. Yɛn muɔc nä ni kä moral wun yɛn nuɔrɛ China. Ci bum ni wä ca na nä ko̱r ca dɔaŋ ŋur ca cie ŋur ca gat ŋur nɔw. Bum ni mi ca yɛ nä yɛn nuɔrä nä kä moral wun China. Moral wun mi wee li̱w cia la gueyɛ kä cia la bia kä social media kä cia ruac kam ni kun kä cia go̱r bia yal kä riɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱ny ca yɛ nä thi̱n. Ɛ moral wun ɛ jɛ ci li̱w yɛn ŋuanɛ. Kä moral wun jɛ ci li̱w yɛn män ŋot ɛ guɛy rɔ kä social media muɔ̱c muɔ̱c ŋä kɛ thäm. Ŋot ɛ muɔ̱c ŋä kɛ thäm ŋot ɛ guɛy ni rɔ̱dan ŋot ɛ lueek ni rɔ̱dan ŋot ruac ni kɛɛl ŋot ɛ mɛth ni kɛɛl ŋot lua̱a̱ ni rɔ̱dan. Mɛth ni kɛɛl jal ni kɛɛl lua̱a̱ ni rɔ̱dan. Cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn cuir jal ni kɛɛl. Cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam lua̱a̱ ni rɔ̱dan. Cäŋ cɛ tɛm di̱i̱t mi kɔn tiam lueek ni rɔ̱dan. Tin kɛ te mi di̱i̱t mi kɔn tiam nhɔanɛ rɔ̱dan. Cuɔl ɛ bi dismoral ɛ wä buɛ ŋa̱c ɛ ku jal jal ɛ bi jal jal ɛ no no no. Jal nɛ kɛɛl, neth nɛ kɛɛl, liɛw nɛ kɛɛl, la̱t nɛ nyin kɔn kɛɛl, cɛ rɛ mɛ liɛw nɛ kɛɛl ɛ la̱t jal nɛ kɛɛl. Cɛ rɛ mɛ liɛw nɛ kɛɛl ɛ lua̱n rɔ̱dan kɛɛl. Cɛ rɛ mɛ liɛw nɛ kɛɛl ɛ la̱t nɛ nyin kɔn kɛɛl, cɛ kɔn nɛ ja̱ŋ kɛɛl, kärɛ kɔn päl kɛ ciek kɛ wut. The same thing, jal nɛ kɛɛl ciek kɛ wut kɛ gat. Ŋuɔ̱t ɛ jal nɛ kɛɛl, ŋuanɛ ŋuɔ̱t ɛ jal nɛ kɛɛl. Thank you and God bless you.